Klumka joto an khajan ta khokre khoksong ani o video nai tongnai rokno hinga bab song pulan no norok joto no ani khani khaksangma tai pipeline hambai maya foro tamong kangke no gana suk support khai tongman bagai tai ano hamjakma rima bagai hinga bab song o video chung saiman lainai je Tripura O Kobang tabuk drugs chamani viral video rok nukjagoi tongo Facebook YouTube tai news channel rogo inke amo kaisa belai no manamasingsa tamong kangke jung naidi Tripura O last 2-3 month before ba 2-4 thangnai borsoro hini mangkha a somoyo kobangma drugs chahoinai je age ruk manjakmani kaisa susi tai kaisa borok use khayo kaisa susi no multiples borok use khaiman bagui amtahai bemar hamarok manjago ar kobangma borok thuimarok nukjagoi tongo Amono tak Tripura O belai manamasingsa kaisa kebengmung ba kaisa Chini jungjal hini chung saimano ba chung nugui tongo je Chini youth rok din ba din amtahai drugs chamani hamya lama o kurungoi tongbayo Amono belai no kaisa wanamasingta tai belai no kaisa ko nangkokmani tinini o video chung saima lainai naidi drugs kaisa belai hamya manoi drugs chakhangke chini je mentally physically je chini humans body tongmani omo din ba din ekdum thৈnya lama sogiyo Amono omo drugs ekdum slowly borok no bothari payo puila chakhangke tongthoknai tarpore nung ko omongnai addicted ongman poreng kangke nung omono nayakari tostong miyangnai inke omtai kobangma chini sikla sikli rok je tabuk youth hini sini jagoi tongnai borok omtai hamya lamungo kurungoi drugs chaoinai kobangma borok thuibaikha আমাদের কাছে একটা সিক্রেট ইনফরমেশন ছিল এখানে জনৈক ব্যক্তির বাড়িতে অবৈধ ড্রাগস সেল করা হচ্ছিল বা স্টোর আছে সেই ইনফরমেশনের উপর ভিত্তি করে আমাদের রামনগর আউটপোস্টের ওসি শুভেন্দু দাস সাব ইন্সপেক্টর এবং পুলিশ পাত সহ একটি টিম এখানে আমরা তল্লাশি চালানোর পর আমাদের এখানে এনডিপিএস মানে হিরোইন ভায়াল যদি পাওয়া যায় এগুলি আমরা এখন প্রসিডিউর করা হচ্ছে সিজার করা হচ্ছে এনডিপিএস অ্যাক্টের যত ফর্মালিটি আছে তা মেনটেন করে এখানে ক্যাশ প্রসিডিউরও পাওয়া গেছে ক্যাশ এগুলিও কাউন্টিং হচ্ছে যারা আমাদের উইটনেস আসছে তারা এখানে করছে আইনগতভাবে আমাদের যা করণীয় আমরা আইনগত ব্যবস্থা করছি একজনকে আমরা ডিটেন করেছি এবং তার সহযোগী কারা আছে তাদেরকে আমরা এখন এখানে আমাদের কাছে ইনফরমেশন আসছে আমরা এগুলিকেও রেড করার জন্য এখন আরও টিম বেরোবে একজন সঙ্গে জড়িত মনে হয় hinke bab song Amono tabuk Tripura O kobangma nukjagoi tongkha je gari bai train bai kobangma drugs transport khaimani Amono tabuk je public rongni songmung je o drugs omtahai gari je malkhungo tui phaimani border cross khainai sabo tukha drugs tomani oklogo saboni yaktong amtahai ke asok gari tai train rok bai asok kobangma drugs tomani tamo kaham ke check khaya border rogo Tripura ni je ko main gate hinai amtai jaga rogo jorise kaham ke naikam khainai checking khaikang ke omo asok patimung patiyang khamu ba Tripura O asok drugs mal khungbai tai train rok bai phainani ongna kriyong khamu omor bayok song belai no wanamasingta kirimasingsa kaisa mangpli nukjagoi tongkha Tripura O din ba din drums rok bai kobangma nog rogo je drugs phali tongmani ba je drugs receiver ba je supply khai tongnai omorok no police jara defense o kam khainai borok kisa naikolune omtahai je chaya samung tangoi tongnai rok no song maromnai hinke bayab song tabuk norok o mangpli no nainai di bai ke wanamasingsa gari train rok bai busuk kobangma drugs sokpai tong sin Tripura O
Hingke bayab song norok nugui mankhana o mangplio bahai ke borok drugs bai drum rok bai kwbangma malkhung rok bai bahai ke drugs asuk kwbangma porimano borok supply khaitong hingke omono kaisa sithai buini dophani borok de chini dophano botharna bagui chini dophano suklokna bagui omtahai kena ongoi drugs rogo kubului nai chini dophano botharna bagui sorojontro de khaitong khaba omtahai borokni plan de khaitongkha bokhorok omo chungtabo kono phan saimaya hingke bai song tinini video osokno norokno ang haino hai taisa awareness rona muchungo please norok omtahai chaya tongmung omtahai drugs hamya mani rogo ta kubulai di tripurasa jotono thansa tongdi tai tripurasa sisa sidi bobagrani kokno khnai tongdi tripurasa ayoklok thong bobagraki jai hambai।